Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor pranacin ma bonain ól, murubbi hozorot ól, ulamaye keram ókkol, talibe elom ókkol, zetukkun himmote mujahidin ókkol asón, taralla mor torfóttu lakó fúçu salam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Pranacin ma bonain, Bangladecor zobinor mazé becadi asé, ehón Arkanor zobinor mazé nái. Asé de híin ó, wallahi, keéngorí hoitám, nizottú de corom lagan ói giyói. Kiyólla hoilé añárar ma bonain ziín niki asé, iíne ehón báiyaindor abas fúinto nosar. Hás gorí báiyaindor abas, bafor abas, báiyaindor abas fúinto nosar. Kiyá? Maiyafuaindottún ekkán daitto asé, báiyaindóre, baf edde maáre, honókkan mani zettarán fare maiyafuain hísafe, héttarán tará aníyore goríyore hábail. Mogor lékin tará zettarán goijjé héttor bálaire añára gorí dibolla dó nái, morotfuain hísafe. Allaye añáráre morotfuain banaiyé, morotfuain no banaiyé, bafó banaiyé. Baf zodi yó añára hók adai no gorí. Mogor lékin ehón añára bonaindor muntún zaiyóre añára hók adai goijjí héndilla gorí hoitó sailé añára becá bicí jahannomi ói zaiyum. Kiyólla hoilé e bonain iíne báiyain, bafain buli hoiyóre añárar izzotoré falibó hoiyóre eto bosór foijjonto soforor sáñte accíl dé. Honódin bizziti rastar mazé zaibolla nosá. E duniyai agagura lenda huñda ói solodde zobanar mazé aiyóre baf zodi foijjonto óddo. Arkanor zobinor ma boinain honódin bizzitir hálotor mazé zaiyóre héndilla goijjé dé nái. Kiyá? Baf, báiyaindor, héndilla morotfuaindor, atíkka ziyán niki taráttu ekkán ziyán niki izzotor ekkán madda asé baár kúle, hénnan homi zaibó bóli. Aziya Arkanor zobinor mor baf ól, mor báiyain ól, onotará añárar bonaindor izzotoré héndilla goríye. Bidecór inkilab no aiyér, no. Bidecór gine onotarálla beggúnolla, hás gorí Arkanor zobinor báiyaindólla, bafóndolla, maálla, egana ucílla, hár uggúa fuainde báfiyoré aiyé. Tará zindigiré dhíkka gorí eriyóre, tarár gámor fúca, rotór fúca, hás gorí Arkanor zobinor mozlum bái bonain, maa baf ókkolólla bóli dibolla bóli niyot gorí. Zalemottún zalem fua óiliyo hámic kom yad goré, keéngorí mor maa baf gínor duwá fucá di farim hoiyóre. Kissú fuaindottún toufik táke, kissú fuaindottún toufik no táke. Kiyá? Bidecór mazé tar femili yó dhoóñr ói giyé goi. Héntun thani thuniyóre zettarán fare ettarán de feçá. Kiyá? Hás gorí Arkanor zobinor ziín niki fuain ókkol bidecór mazé aiccé, hétarattún yadgiri asé. Muiyó hokkán decóre farlaiyóre aiccóm, mogor boóut koum ókkol deikkóm. Hár uggúa koumottún héndilla maa bafolla yad no táke. Hétara januaror moton, mesalottor honó hétara honó dhaári januar de no, mogor silsila januaror moton. Keén? Dhoóñr ói giyé goi, zar zar híssa tete ói giyé goi, baf maa mone hoilé hé durómma táizok goi, mone hoilé hé durómma lorhórok goi, hé durómma tará feddiyóre diyé. Kissú kissú fuain asé muhábbot goré dé. Héndilla United States of America mazé yó, keén hoilé héndilla Europe mazé yó, hár ekkán decór mazé keén hoilé baf maáre government e saá. Fuainde baf maattún eri diyó zagói 18 bosór furailé. Mogor Arkanor zobinor fuain ziín niki asé, etará yahá tok de ki baf ó maa yó zoyuf ói giyé goi, nizor fua yó umor motafek zoyuf ói giyé goi, baf zodi yó maáre dhákottún rakíbolla saá. Kiyá hoilé Allah ziyán niki foroz diyé, yiánoré adai goríbolla saá. Kiyá? Hár uggúa baf maar théngor tole jonnot. Yiánor mesal mani baf maáre kermos goró, jonnotor korib dháke zaibolla bóliyóre. Hétolla bóliyóre fuzzíyain Arkanor zobinor hínin mui endila muhábbotolla dekóm de kenón hoilé muhábbot, mogor lékin añárar ziín néki ehónor bafma ókkol asó, onotará nuás adai goró de hénan suké dekómor. Sórka hairát-o goró, muhábbot-o maincóre ekzonor ekzone goró, becá-becí goró. Mogor lékin ekkán ham, ziyán néki añárattún fóroz, kiyán? Ekkán ham ziyán néki añárattún fóroz. Izzotoré bason, hattún, kuffarottún. Kiyá? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor thaimor mazé yó e kuffare ziyán néki Islamor uore, Allaré mane de, nobiré mane de, yiánoré ziyán néki dabba ainníl. E yiánoré sóolibólla buli hoiyóre elane jong. Yá Arkanor zobinor mazé yó honódin añára honóggua kuffaror maiyafuaindór uzu suk tulíyoré nosai. Kiyá? Ek nozore sailé arek nozore towa asé forolla háfalai. Ek áte zodi honó ekkán burai ham mazé cámil óiye hoilé, hé át hénan fíraibar agottún towa asé forolla háfalai. Kiyá? Ekbar guná barbar no kén hoiyóre. Ínin Arkanor zobinor fuain ól. Aziya hár uggúa maincé hoibó, Ruháingaré Ruháingaye hoibó, Ruháinga bicí hóraf héng hoibó. No, duniyar mazé Ruháinga hóraf óito buli, duniyar ziyán néki High Court asé, tará ekkuwar hoói de félai táke keén hoilé, e Ruháinga koum innín becá bicí hondúggun mani ói báiras koum, hár ekkán zagar mazé báiras goré héng hoitó. Mogor lékin no, Ruháinga koum honódin e hórafi hamor bútore nái. Sailé asé fán lage, mogor lékin 100%-or duti duti 1% no. Hétolla duniyaye Ruháinga koum inoré hosúri no dedde. Mogor añára uggúaye sailé 60 lak, 70 lakor bútore uggúa mani insán hísafe así. Kiyólla héng hoilé, añárattún hás gorí hásorot hoó de hénnan bec no aiyé, muhábbot hoó de hénnan becá bicí aiyé. Hétolla aziya Arkanor zobinor mazé, Arkanor zobinor mazé añára muhábbot uánolla becá bicí gorí, nizor mal, nizor cómbottí, nizor ayecí, nizor kúci nize háibolla yiánor muhábbot gorí. Mogor ziyán néki Allar fóroz asé, nobir súnnot asé, yiánoré añára bélkul muhábbot nogorí. Yián óilde keén hoilé izzot. Izzot, izzot zodi fali faro de héndilla gairot táke héng hoilé, honó uggúa ducmon, honó uggúa munafek, honó uggúa cugulkúr, honó uggúa mani beinsafi manúic onor hañsé ai no fare. Héndilla honó uggúa kuffaró. Aziya Arkanor zobinor mazé añára izzot hoó de hénnan, gairot hoó de hénnan, añárattún uçí giyé goi de hétolla, añárattún aijja begairot hísafe. Aziya foóila military maijjé héng hoiyóre eddók diyailam. Yehón aijja 100 bosór foijjonto óiye, e Mog innín añárar ducmon, hádinna binna tin totbí ada goijjé fán gorí zikír goródde ekkán hotá. Híanolla keén aziya de military de fúrai giyé goi, government de Bormá decór mazé tán tán raza raza ói zargói. E ziín néki Mog koum asé, iíne de hámaká faida tulíbo falla. Añáráre 2016 mazé yó faida tuillé, military fuñde fuñde táki táki, yehóno faida tulíbo falla héng hoiyóre, añára hás gorí izzotor saman no zurai, bizzitilla entezar gorí boi táki. Aziya bizziti añárar matár uore aigiyé goi. Hút ku hút nizor báiyainde nizor bóinaindóre bizziti gorér. Onotará suké no dekór, osó zodi onotará zodi jahaz zodi gorí no zano de héndilla torika óile, aró duniyar mazé zedúkkun néki jahadi báiyain ókkol asé, etará loiyóre taalukot goró. Homos kom taráre zaiyóre buzó goi. Honó uggúa decór jahadi báiyaindóre zaiyóre buzó goi. Ói, añára onotaráre hotá enán fúnaito aiccí de, modot maigito aiccí de no. Añára hodún Arkanor zobinor hodúkkun musolman, mozlum maa bóinaindóre edúkkun buddíse berá dóriyoré izzot ziyán néki accíl, ziyán néki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame jahátor izzot híanoré falibólla bóliyoré jahát kaim goijjé, daim goijjé. Yé izzot hénnan ehón luçíyoré tán tán gorí félar. Yé izzot yíanoré basaibólla bóli hoiyóre tuáñrar hañsé fúnaito aiccí de, modot gorí farónganó tuáñrar ektiyar, modot gorí nofarónganó tuáñrar ektiyar, usila tuáñra boni farónganó tuáñrar, Allaye tuáñra hedayet dile tuáñra modot ó gorí faribá, Allaye zodi hedayet nodile héen gorí na tuáñra usila boni faribá, na modot gorí faribá. hé nangán añáráttu honó uggúa mujahidin gurúforé zaiyóre fúnon gonáiccé. Arkánor zobinor maa bóinain ól, kiyá? Onotará 80 bosór foijjonto jihad hoóde hénnan ki torika, ná ulamaye keram ókkole onotará hanor mazé bóri diyé, ná honó uggúa talibe elóm honó uggúa mani inkalaf hénnanoré tuillé. Aziya ahéri woktór mazé zibá niki inkalaforé tuillé, híbar uddú husúri dódde keéne hoilé, hoóde etar duara, etarár duara, iínor duara, e hálotor duara añárar gór giyói, bari giyói, aziya onotará soó. Aziya onotará soó. Kiyá hoilé, ziyán niki Allah Gofurur Rohim Kuranor mazé formai diyé dé hotár añára uldha gorír, hár ekkán hamoré añára Allar hotár uldha gorír, Allar ordaror uldha gorír. Ó kuffar ókkol duniyar mazé asé, wallahi, sirif bana tuáñrar uore aiccé de noó. Zibá niki mui ahéri nobi, piyara nobi, nobi korim sallallahu alaihi wasallamoré, nobi Muhammadoré duniyar mazé de feçáiye dé thaimor mazé, e kuffar iíne nobi de hénnan sinónor baade yó, ar Mokkar cóor zobinor mazé e Abu Lahab, ziín niki Mokkar kuffar ókkol accíl, iíne fattór maittí maittí, fattór maittí maittí uñçó zula fiçór uore tulí di, dat mubarok cói gorí félaiyóre, matár ló théngor mazé fori sakkóitta óiyoré accíl. Kiyá? Sirif bana Allaré manibólla bóliyoré, izzotoré basaibólla bóliyoré goijjíl de híyan. Ziyán niki foroda accíl, ziyán niki izzot accíl. Yá yó Arkánor zobinor mazé ek gairot, ek gairot foida goró, hoiyé de hétare yó onotará galali gorór. Begairotor dóilla gorí no táikko, héen goiyé de hétare yó onotará fúrai félor. Allar híkka báfo, héen goiyé de hétare onotará lorai lorai marór. Nobi korim sallallahu alaihi wasallamor sunnotoré adai goró, hétare onotará dóriyoré militherire gosái dór. Nizor bóinaindóre zulúm gorér, zená gorér, e zená yiánoré añáráttu hámaká morotfuain hísafe añárar ekkán fóros, enná rukón sa, aziya zubane rukí nofarir, áte rukí nofarir, zuban óile rukíyum. Onotará hétararé dóriyoré Bangladecór noóile BPN or fulicoré gosái dór, noóile honó ekkán gorór. Hétolla onotará hoitó saidde keén hoilé, ahéri thaim, Allah Gofurur Rohim Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamoré nobuwot de feçáiyoré, uggúaré nobuwot de feçáiyoré, aziya hodúggún Islam rastar uore asé. Héndilla Arkánor zobinor mazé kiccú dhaiyóre Allah Gofurur Rohimor modot lami, kiccú ham mazé goródde yiánor mazé zodi taámmulor sáñte Allar fóros ódde nobir sunnot motafek zodi goródde héndilla óile, Allar ki kosom háiyor homor, Arkánor zobinor mazé kuna kuna mujahidin foida ói zaibói. Endilla mujahidin foida ói zaibói de. Wallahi, onotará sáhabaye keramor zobanar mazé ze niki mujahidin accíl, ehónor zobanar mujahidin ói dhilla. Kiyólla hoilé Allah Gofurur Rohim Kuranor mazé hoi diyé de keén hoilé, mujahidin zibá niki Allar rastar mazé cóhid ói zaibói. Nize áte Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor thaimor mazé zibá niki cóhid ói giyói híbaré jonnot dibó. Ehónor thaimor mazé, ehónor thaimor mazé aijja 6 tarik, 8 mac 2024. Ehónor thaimor mazé cóhid ói giyé de hoilé híbaré Allah nize áte jonnot dibó. Kiyá Allar rastar mazé kurban ói zargói de Allah. Ó mor baf ól, mor ma ól, mor ma ókkolore no hoim, kiyá? Mor ma, mor bóinain beca beci tará hodúggún izzotor maiyafuain. Hétara Arkánor zobinor mazé tuáñrar fúañti sáñt diyóre táke de yiánor mazé cúkuriya. Arkánor zobinor ma, Arkánor zobinor bóin, Arkánor zobinor gura gura maiyafuain ól, etará onotarár fúañti sáñt diyóre táke de yiánor mazé cúkuriya. Arkánor nojuwan fuain ól, onotará hallá boi táikko de, náki kiyamot aibólla boi táikko, náki hárra dóilla aibólla boi táikko, náki honó ekkán onotará boi táikko de falla? Kiyólla en hoilé onotaráttun Noóile aró becá beci e duniya yíanor mazé aici kúci goittó mone hoódde héndilla niyot asé óit fare. Kiyólla hoilé, ehón kissú kissú manúic Amerika zai farer, Ostréliya zai farer, Niu Zilen zai farer, Suizarlen zai farer, Denmark zai farer, Holen zai farer, héndilla Yurufot zai farer. Héen hoiyóre hodúggún maincé onotaráre niyot gólai diyé dé hísafe. Onotará hé decór mazé zaibolla soódde falla. No, no, no. E duniya yían ekkán. Allaye siríf banai yíanoré, insanoré kessú ibir tásil gorá foraibolla duniya yíanoré oksijen di, karbon daioksait di, beggún diyoré mani raikké dé. Yían ekkán simpol. Eén no tháijje dé keén hoilé, to Arkanor zobinottún Arkan decót zailé añára becá beci cóuk gorí faijjúm. Há, gorí faribá, cóitanor ektiyari gorí faribá. Cóitanor ektiyari gorí faribá. Onotará noóile fusár lo. Amerika aiccé dé, Amerika aiccé dé, Ostréliya giyé dé, folna giyé dé, dosana giyé dé, héçe burá burá manúic aiccé. Burá burá maiyafuain aiccé, hoicca hoicca maiyafuain aiccé, héndilla femili ókkol aiccé, taráre fusár lo. Ek dinor mazé suké homotte zena gorédde hénnan. Hodúggún átot zena ór, hodúggún sukót zena ór, hodúggún dile dile amólot zena ór, hodúggún nossót zena ór, híni fusár lo onotará. Arkanor zobinor báiyain ól, onotaráre fus diyé Amerika giyé, Ostréliya giyé, héen hoiyóre tukabburi dahódde maa baf ól. Onotaráre fus diyé endilla fusár lo na. Suké hodúggún zena gorér ek dinor bútore. Héndilla, héndilla amólot zena hodúggún gorér fusár lo na. Córmo ór kalla onotará thiañ loi baiccó mazé no córmaiyóre magode no ni. Iíno fusár lo. Añár fua Ostréliya giyé, añár fua Amerika giyé, añár fua folna giyé, añár egana eçé giyé, añár ogana uçé giyé, añáttun kessú báfa no foribó, Arkanor zobin dhufi zogói. Mone hoilé zeén gorí gorók goi, hín uitar duara óiye dé, hín etar duara óiye dé. Héen gorí héen gorí báhana lagódde. Tuñí hailla furu tuáñr moot dahá zaibou goi. Mogor lekin tuáñr nam no buzibó. Tuáñr nam no buzibó de, nam híyan loiyóre tuáñre hoddúa fán gorí baijja cúru goríbo de maincé. Maincé no, tuáñr fuaye tuáñre baijjaibo de. Tuáñr zíye tuáñre baijjaibo de. Tuáñr fuaye tuáñr gibot goríbo de. Tuáñr zíye tuáñr gibot goríbo de. Ennán óre onotará ibret hásil goró. I am trying to the request to the all of the Bangladesh student, please must be the listen our voice. We are the Rohingya people. We are flow from the Myanmar to the Bangladesh because the Myanmar armed forces and the Myanmar a terrorist group, they must to trying to destroy our homeland and they burns our houses and our village for everything. They already took out our property and then they kill to our mom, our mother, and our sister, and all of our Rohingya peoples. Right now, you already know everything. I'm request to the Bangladesh, all of the student, please must be check out in refugee camp immediately, because in refugee camp right now in Cox's Bazar, distant in Teknaf area, which one all of the refugee right now they live in the area and the camp and any kind of area and any refugee camps, but no safety, nothing. There they nothing have to make sure to justify to everyone, to people to save. I'm request to Bangladesh, all of the student, please, please come to the check in refugee camp right now, immediately. August 7, 2024. We must need your help because we live in Bangladesh right now. When the Sheikh Hasina was in government, she never helped to us to protect our Rohingya mother and sister. I'm request to the young generation in Bangladesh student, because you must know the value of the human right. You must know how about the situation, for our mother and sister. We are not the safe. We are not the safe in Bangladesh refugee camp. But we are salute. We are thankful. We are hope Bangladesh student can help to survive our life in Bangladesh refugee camp right now. But they have in refugee camp, inside the refugee camp, out of the refugee camp, there have the some terrorist group who are the create, I think I am not the violation to law in Bangladesh constitution. I'm following your Bangladesh constitution law. I must to be show up how Bangladesh VPN police, they never take care of our mother and sister. Because I saw the last week situation in Bangladesh. All of the Bangladesh police to the arrested to the our Bangla student and sister and brothers. As like as Bangladesh VPN police, they destroy, they arrested without any reason, without the any problem. They kill our Rohingya brothers and sisters in refugee camp right now. Please, I'm request thousand of the request to the Bangladesh student. Please came, please come, please try to come to shake to the our problem in refugee camp right now. We cannot say anything because the Bangladesh VPN police never allow any media, any good media, any international media. If we can report to our problem to the international media, we can get our solution and we must to go our homeland because we cannot say anything in front of to the media because the VPN police always try to the stop. They are never allow any media to give to the our voice to the foreign country. Right now, Bangladesh VPN police create one criminal group. They stay, those people stay together with Bangladesh VPN police. Because Bangladesh VPN police, they took money and then they never arrested those people. Those people is came in our refugee camp. They took it, our brothers and sister, and then they rape. Because of that, I'm request to again Bangladesh student, please come to check to our camp and then make sure how bad situation right now in refugee camp. Thank you so much. I am also thank you Bangladesh public because Bangladesh public is very good because of our Rohingya sister and brothers. We survive our life because of the Bangladesh public. But I can't believe, I cannot believe, I never believe Bangladesh VPN police because Bangladesh VPN police create the terrorist group. They try, they always shooting in refugee camp. But I never hear, I never saw any like that, the violation, the other refugee camps, like in the Syria have refugee camp, have the somewhere have a lot of the refugee camp, but I never saw because I watched to the international platform. But when I saw, when I see, when I watch it, I every day saw it to the a lot of the problem in Bangladesh refugee camp because Bangladesh VPN police corruption, because they want money. They don't want to see the human right. They don't want to save Rohingya people because they don't want it. I'm request again, Bangladesh student, because you are the strongest, the knowledgeable student in Bangladesh. If you try, you can give our solution to go back to our land in Arakan. Thank you so much.